Assalamualaikum. Habis hujan ya teman-teman. Di sini aku mau ngajakin kalian semua lihat tanaman sawi kita. Nah, ini tuh tanaman sawi yang udah disemai beberapa hari yang lalu ya teman-teman. Udah pada tumbuh tuh. Ini udah pada tumbuh ya. Kita tuh seneng ya teman-teman tanam sawi karena buat makan Indomie teman-teman. Dipetik di belakang rumah gitu kan enak ya kalau kita punya pohonnya. Jadi tinggal petik-petik aja di belakang rumah kalau misalkan kita pengen makan Indomie tengah malam ya kan. Nah, di sini juga ini ada tampungan air teman-teman. Semalam tuh hujan deras banget, jadi embernya pada penuh semua. Ini ada pohon cabe, tuh hijau-hijau banget pohon cabenya. Nah, ini di bawah sini teman-teman sebenarnya tuh banyak banget eh sawi ya. Udah pada tumbuh banyak, full banget, tapi sayangnya beberapa hari yang lalu itu dimakanin sama bekicot, teman-teman. Eh, jadi habis deh, tinggal segitu. Sayang banget. Terus dia juga kena hujan, teman-teman. Namanya tanaman baru tumbuh ya, masih lemes gitu, kena hujan ya udah tumbang semua. Nah, di sini juga aku ada semai sih di sini di 3 pot ini. Ini bukan pot ya, teman-teman. Apa botol aqua yang aku bagi dua gitu loh. Kita manfaatin ya. Kita semain sawi tapi belum tumbuh, nggak apa-apa. Ini cabai aku udah merah ya teman-teman, cuman 3 biji aja. Nggak aku petik sih, biarin aja karena di kulkas juga masih ada stok cabai. Tuh, teman-teman bisa lihat ya pohon cabai aku. Pohon cabai kita, karena ini yang tanam suami aku ya teman-teman. Aku itu cuma tukang petik dan tukang siram sesekali aja. Yang paling rajin di sini itu suami aku, teman-teman. Nah, tuh lihat, subur-subur ya. Ini belum berbuah sih. Tuh, itu stok air aku pada penuh. Suka lihatnya.